umsito baze bantu babone bukhona baNkulunkulu nebukhona bakho phakathi kwabo. Greetings, brethren, in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. I am Pastor M. Mathebula, the senior pastor of Taxa Barberton. Today I want to talk about this topic, equal time and equal opportunities. Ngileso sihloko lengifisa ukuthi ngikhulume ngikhulumele phasi kwaso. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu lonemusa utawunibusisa, anivuselele, aniphe amandla namhlanje ekuseni. Sifundza live lenkosi encwadzini ya Ecclesiastes chapter 9, umshumayeli sahloko 9, sifundza verse 10 na 11 la kubhaleke khona ngalendlela iKing James lele ngiyifundzako: "Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might, for there is no work, no device, no knowledge, no wisdom in the grave, whither thou goest. I returned and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happened to them all." Hallelujah. Sibonge uNkulunkulu wethu kufundwa kwelivi lakho. Busisa babona amandla onke abantwana bakho labalivako. Bagcobe ngemandla uNkulunkulu moya lengcwele, bavuselele babe lothembekile. Bende babona amandla onke bakwethembe ngemandla. Lokhu ngiyakhulekela ngokukholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga, amen. Sikhulumela phasi kwalesihloko, bazalwane, equal time and equal opportunities. Uma ngabe sihlakaniphi lesingu Solomon, le liBhayibheli lithi Solomon waniketwa lithuba uNkulunkulu ukuthi acele into lakayithandzako. LiBhayibheli lithi Solomon wacela kuhlakanipha ukuthi akhone kuphatha kahle sive saNkulunkulu. Leyo nhlakanipho kuye yaba ngilebaluleke kakhulu ekutheni aphathe kahle sive saNkulunkulu. IBhayibheli veta ukuthi uNkulunkulu kwamjabulisa kokuthi Solomoni inkosi yakwaIsrayeli icele kuhlakanipha kuze ikhone kuphatha kahle sive saNkulunkulu. uNkulunkulu wamniketa kuhlakanipha lakacelile, waphindze wamniketa eludvumo nemandla, wamniketa nengcebo, wadvuma onke emakhosi emhlabeni ngaleso sikhathi amati ngenxa yokuthi uqele kuhlakanipha uNkulunkulu. uNkulunkulu wamniketa kuhlakanipha, wakhona kuphatha kahle sive saNkulunkulu. iBhayibheli ke bazwana lithi lamenda wadvuma emhlabeni wonke ngaleso sikhathi, wamniketa ingcebo, waba inkosi lecebile kakhulu kwaIsrayeli. Live lenkosi ke maliveta ukuthi nakathi Solomoni ngibukile, angakafike ekutheni ubukile, uthi Solomoni noma ngabe yini loyitholako ngesandla sakho ibambe ngemandla, ibambe ngemandla. Noma ngabe yini into loyithola ngokuthi uyende ngetandla takho ibambe ngesandla, ibambe ngemandla, ngoba into loyikhona kuyibamba ngesandla sakho awukufiki kokuthi uyibambe ngesandla sakho leyo nto ibe ingqondo yakho ingakakutsheli ukuthi bamba ini, ingqondo yakho ingakakutsheli ukuthi sebenta ini. Yonke into loyibamba ngesandla sakho isuke ingqondo yakho ikutshelile ngokuthi yenda ini. Usuke ukhethile tintweni tonke letifikile engqondweni yakho, kodwa wakhona kukhetha kokuthi ubambe lokhu losokubambile. Lokhu ke losokubambile kubambe ukusebente ngemandla, Ngoba lethuneni lapho uyakhona akusenjedwa, akudzingeki inhlakanipho ethuneni, akudzingeki ema skills akho, akudzingeki amandla akho ethuneni. Emandla akho nema skills akho nenhlakanipho yakho, konke lokho kudzingeka ngala emhlabeni. Kungako yonke into lothola ukuthi uyibambe, kumele uyibambe ngemandla kuze ukhone kokuthi usebenze ngemandla, ukhone kuba lisito kuwe, ukhone kuba lisito emndenini wakho, ukhone kuba lisito kulabo laba around wena, ukhone kuba lisito baze bantu babone bukhona baNkulunkulu ngebukhona bakho phakathi kwabo. Yonke into loyitholako ibambe ngesandla. Kulesihloko lesithi equal time and equal opportunities, kuba nesikhathi. Wonke umuntu lophila emhlabeni uniketwe 24 hours, noma unjingile noma uphuyile una 24 hours, noma uhlakaniphile noma uaverage noma ulibele, kodwa una 24 hours. uNkulunkulu akakhethi umuntu. La kulamavi ngila ufike ubone khona lithando lwaNkulunkulu, ukuthi God's love is sufficient. God's love doesn't have zigzag motion. God's love is constant. Luthando lwaNkulunkulu alukhethi. Luthando lwaNkulunkulu aluthandi labanye luzonde labanye. Mhlawumbe nawe uke wathula waqabanga wabona kwangathi wena zange uNkulunkulu akuthanda kahle, ngoba mhlawumbe ukuncishe inhlakanipho kodwa ukuphile mhlawumbe siphiwo sokwenta umsebenzi wetandla lobonakalako. Ngoba uNkulunkulu kude umuntu lakamvumele ukuthi atophila la emhlabeni atoba useless, kodwa ngilona loyo umuntu uNkulunkulu lakamvumele ukuthi aphile kulomhlaba umthanzile, wamniketa isikhathi, wamniketa emathuba. Haleluya. Wonke umuntu lophila la emhlabeni unesikhathi lesilinganako nalomunye, futhi unemathuba lafanako wonke umuntu lophila la emhlabeni. Uma sifundza live lenkosi ke kulo verse 11 kunalamavi lathi umncintiswano noma kugijima lokugijinywa abantu emncintiswaneni, ayisibo kuphela abantu labagijimako laba fast labakhona kuphumelela, ngoba kuyenteka ukuthi umuntu abe nematubane emncintiswaneni kodwa mhlawumbe alunywe sisu ngalesikhathi kufanele ukuthi awine, agcine alunywa sisu angasakhona igijima kahle. Mhlawumbe lesinye isikhathi awe alimale lidvolo angasakhona igijima kahle, kuthi lona longenamatubane kakhulu akhona ukugijima mehlule awine leyo race leyo ke. Kuyenteka kokuthi umuntu lonemandla, umuntu lo strong angakhoni kunqoba imbi, ngoba lesinye isikhathi imbi ayinqotshwa ngemandla. Kulenhlakanipho Solomon lakayilethako lapha kokuthi akusiwo umuntu lonetikhwepha nalonemandla lokhona ukuthi aphumelele empilweni. Sesingabuka Davide bana Goliath, kokuthi Goliath bekazidlakela ayimvodza lenze, David angumfanyana nje lobovana, kodwa iBhayibheli liveta ukuthi David wathi nakakhuluma kuGoliath wathi wena utakimi netikhali takho, utakimi nangetivikelo lotanato, kodwa mina ngitakuwe ngegama likaJehova loyinqobile impi. Lawo mavi lakhuluma kuDavide aveta ukuthi lithemba lakhe alikho etukwetikhwepha, lithemba lakhe alikho etukwematshe lakawabuthile kokuthi utawusebenzisa wona, kodwa lithemba lakhe likuJehova lonqoba tonke timbi. Live lenkosi ke lithi lapha futhi nesingwa asitholwa ngilaba labahlakaniphile kuphela, futhi asitholwa ngilaba labanjingile kuphela. Impumelelo lapha emhlabeni ayitholwa ngilaba labanjingile kuphela, ayitholwa futhi ngilabahlakaniphile kuphela. Futhi akudzingeki ukuthi ube nekucondza kuze ukhone kuthola ifavor levela kuNkulunkulu, kuthi ube nefavor mhlawumbe nakubantu bakuthandze, ngoba sikhathi kanye nemathuba kuvelela bonke abantu emhlabeni. I-good news lapha kulomusho lothi "Time and chance happen to them all", i-good news it's "Bad luck happen to us all". Ngifisa kuthini lapha? Ngifisa ukuthi noma sikhathi sinaso lesilinganako, noma sinemathuba lafanako sonke, kodwa ke sifanele kwati ukuthi nema bad luck netintfo letingasikahle nato futhi siba nato. Akusho ukuthi njengalokuphila emhlabeni wena utaba nelithuba linye lelihle lapha emhlabeni, futhi utawuba nesikhathi sinye sokuba la emhlabeni. Ngilona loyo muntu uniketwe isikhathi lesilinganako, futhi ngilona loyo muntu uniketwe amathuba lalinganako. Yatini bazalwane ngokuthi nakuwo lamathuba kodwa kukhona netingqinamba lesihlangabetana nato uma siphila emhlabeni. Uma Solomon avetela amagama okuthi akuyi ngetikhwepha, ngokuthi netikhwepha ngakanani, akuyi ngokuthi unematubane ngakanani lekungakwenta kokuthi ube ngilophumelelako la emhlabeni, akuyi ngokuthi unemandla ngakanani lokungakwenta ukuthi ube ngilophumelelako la emhlabeni, akuyi ngokuthi unjinge ngakanani noma uhlakaniphe ngakanani noma unekuconza ngakanani noma unefavor yebantfu lengakanani loyithola ebantwini, kodwa kuya ngokuthi wena lithemba lakho uyalibeka yini kuNkulunkulu. Ngoba lokhu kuveta ukuthi noma ungaba nemandla, noma ungaba nematubane, noma ungahlakanipha, noma ungendani, yathi kahle ukuthi tikhwepha takho temvelo, lokhu lonako kwemvela, akusiko lokungakwenta ukuthi ube ngilophumelela kwemhlabeni. Our natural ability is not enough for our success. Our natural ability doesn't guarantee for you to be a successful person. Ngalamanye amagama, letimvo leti lesiphila emhlabeni sithembe tona, sithembe inhlakanipho yethu, sithembe ematubane ethu, sithembe tikhwepha tethu, akusinto tintfo letingasenta sibe ngilabaphumelela kwemhlabeni. Tintfo letenta sibe ngilabaphumelela kwemhlabeni siba nato ngokuthi sikhone kokuthi siresponde kahle kuma circumstances lesihlangabetana nawo uma siphila emhlabeni. Njengalokhu sesivile ngokuthi uthi Solomoni emathuba, sikhathi nemathuba kwentelwe bonke abantu, kulungele kutholwa ngibo bonke abantu ngalokulinganako. Njengalokhu sithola lamathuba ngalokulinganako, siba netikhathi letifanako, bazwa sinetikhathi futhi letifanako, yatini kahle ukuthi nema-bad luck netintfo letitingqinamba, ema-circumstances, ma-hindrances la singahlangabetana nawo empilo, wonke umuntu uyahlangabetana nawo. Indzaba ke isekutheni ngoba siyasibone kokuthi akusikubi kokuthi sifunze sibe neticu, ngoba siye sibone abantwana bethu noma siye sibone bazalwane abantu lofunze nabo mhlawumbe baba labahlakaniphile, bathola ama-position 1 kuma-standards labafunza kuwo noma kuma-grades labafunza kuwo, kubonakala ukuthi lo muntu uhlakaniphile. Kodwa emva kwa-40 weminyaka nase uhlangana naye, uthi uyambuka, ukhanze ukuthi akasilendvo lobo ucabanga ukuthi utawuba ngiyo ngale nhlakanipho lakangiyo, akasaveti le nhlakanipho la kufanele ukuthi ngabe iyavela. Ubese uyatibuta ukuthi kubangwe yini? Kubangwe tingqinamba lahlangabetene nato emphilweni. Letingqinamba wangakhoni kuresponda kahle kuletinkinga lakabukene nato empilweni. Letingqinamba tamehlulekisa, taqima emaphupho. Tabulala ema-plans lamahle lebekanawo, bonke lobu creativity lebekanabo bafa ngenxa yetingqinamba lakahlangabetene nato. Bazalwane, tingqinamba etinkinga atiketeli kutovimba impumelelo yethu noma matubane ethu noma tikhwepha tethu, ayiketeli kutovimba inhlakanipho yethu, ayiketeli kutosivimba ekutheni singabi ngilutho lapha emhlabeni. uNkulunkulu usinikete emathuba ngalokufana nako, uNkulunkulu wasiniketa isikhathi lesifanako, ngoba angafisi kokuthi emhlabeni sibe dehluleki, kodwa afisa ukuthi sibe ngulabaphumelelako kuyo yonke into lesiyendako. Bazwane, asathini kokuthi tingqinamba atiketeli kutosivimba, atiketeli kutosibhidlita, kodwa lesinye isikhathi tingqinamba titele kutosiqinisa, lesinye isikhathi tingqinamba titele kutoveta emathuba lamasha etimpilweni tethu, ngoba ngeke wawathole emathuba, ngeke wawabona emathuba. Lesinye isikhathi aqhamuka tintfo tihamba kahle, lamanye amathuba avela esikhathini lesilukhuni. Ngalelanga eJesu uyaveta ukuthi he was 100% human being and 100% God. Ngalesikhathi ebazalwane athi kubafundi asiwelele ngesheya, angene esikebheni lebafundi ayolala etukwemqamelo, lokukhombisa ukuthi waya esikebheni agciniwe, waya emva kwaleso sikebhe wayolala khona ngoba agciniwe, aveta kokuthi u100% human being, ngoba ngumuntu kuphela lolalako. uNkulunkulu akadeli futhi akalali. Live lenkosi liveta ukuthi lelinye ilanga uthi kubafundi abawelele ngesheya, uma basahambile bawela baya ngesheya lapha bathuma khona. Live lenkosi lithi wakhuphuka intsaba wayothandaza, wathi masakathandazile sikhathi lesidze lapho sekutawusa, wasuka wahamba. Bafundi bese banenkinga, emagagasi ashaya sikebhe, bafundi banenkinga lapha ekhathi nekhathi nelwandle. Live lenkosi lithi bese bahambe sikhathi lesithe, waqhamuka Jesu ahamba etukwenkinga yebafundi, etukwemagagasi lasekagcwala sikebhe, lese bende bafundi bathuka baba nekwesaba kokuthi impilo yabo iyaphela. Kodwa live lenkosi lithi Jesu waqhamuka sekahamba etukwemagagasi, ahambe etukwenkinga yebafundi. Live lenkosi lithi ngoba kwakusebusuku, liduma limanyata, umoya ushaya ngemandla. Live lenkosi lithi bafundi bambona kodwa bangambonisisi kahle, ngoba bangaboni kahle ebusuku. LiBhayibheli lithi bathuka bamemeta kulomunye nakulomunye bathi sipoko, kodwa Jesu wathi hayi, ningesabi, angisiso sipoko kodwa ngimi Jesu. Lithi live lenkosi Petru wathi, Nkosi, makunguwe isho kimi kokuthi ngite kuwe. Live lenkosi lithi Jesu wathi, Petru, buya ngoba ngimi. LiBhayibheli lithi Petru waphuma emkhunjini, wanyathela etukwemandi, wahamba etukwemagagasi, wahamba etukwenkinga lebekayisaba. Bazalwane, Petru bengakaze waphupha kokuthi angakahambe etukwemagagasi, kodwa ichaos lakatithola kuyo, ingqinamba labatithola bakuyo, inkinga labatithola bakuyo, ngiyo leyenda kokuthi kuvele lithuba lokuthi Petru atholakale ahamba etukwemandi. Lenkinga lolobukene nayo umane usaba into lekufanele ungayisabi. Umuntu lokumele asatshwe nguNkulunkulu. Ngakho live lenkosi encwadzini yemahubo David athi, the fear of the Lord is clean, that means any other fear is dirty. Lokwesaba lokwesabako. Lolu valo lolonalo lokuthi na uhlangabetana nengqinamba bese sewena uyagivaba, bese sewena sowulekelela konke, bese sewena sowushiya yonke info. Lokho kusuke kuvetwa ukuthi suke ungadi kokuthi engqinambeni ungaba nelithuba lelingakumikisa phambili kuleyo ngqinamba. Petro waqala ukuthi bona kokuthi angahamba etukwemandi kubo bonke bafundi, kuwo wonke umuntu lowake waphila emhlabeni, kude lowake wahamba etukwemandi wanyathele mandi, kubo bonke baprofeti, kuwo konke bapostoli, kude lowake wahamba etukwemandi. Kodwa kuze ahambe etukwemandi kwakudingeka ukuthi babe nengqinamba. Lenkinga loloyiphakamisako loyibona inkinga inkulu kungenteka eceleni kwayo leyo nkinga, noma phakathi kwayo leyo nkinga, noma ekupheleni kwayo leyo nkinga ungathola amandla lamasha, ungaba more creative to do bigger things, ungaba more intelligent, ukhone kwenta tintfo letinkulu naletesabekako. Kodwa inkinga yakho uvalwe inkinga lolobukene nayo ikwente wagcina wakhohlwa kokuthi wena ungetulu kwetinkinga, ngoba lolo mkhondako mkhulu kakhulu kunato tonke tinkinga longabukana nato. Mlaleli, ngikhuluma nje ngifisa ukuthi kungabi khona inkinga lengema phambi kwakho. Ungavumeli noma ngabe kushonelwa, noma ngabe kulahlekelwa, noma ngabe kushonelwa indvodza, noma ngabe kushonelwa ngumfati, noma ngabe kushonelwa bantwana, noma ngabe kushonelwa ngubani emndenini, kodwa yathi kahle kokuthi ngeke waphila la emhlabeni ngaphandle kwetingqinamba, ngaphandle kwetinkinga. Kude umuntu lophila la emhlabeni ngaphandle kwenkinga, kodwa la emhlabeni, kungakho Jesu wathi emhlabeni nitawuba lusizi, kodwa ningesabi, ngoba mina nginqobile umhlaba. Inkosi yethu Jesu yanqoba kufa, inkinga yetinkinga, yavuka ekufeni, yakwehlula kufa. Nawe unemandla okwehlula noma ngabe ngiyiphi inkinga lobukene nayo. Niyathi bazalwane kokuthi siyalahlekelwa, silahlekelwe bantu labanemandla banyamalale bangasabonakali, bantu labahlakaniphile labaphiwe nguNkulunkulu inhlakanipho, labavulelwe nguNkulunkulu emathuba lamaningi, kodwa emathubeni lamaningi uNkulunkulu lakabavulele wona behluleka kuphuma nanoma ngabe yini le uNkulunkulu abanike yona. Kwangabi khona nakunye labakubamba ngetandla tabo, bakubambe ngemandla kubonakale kokuthi kubambe bani la. uNkulunkulu aniside balaleli, uNkulunkulu anivuselele, uNkulunkulu aniphe amandla. Ngiyabhidlita imimoya ebumnyama ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngikhulekela kukhululeka kwebantwana bakaNkulunkulu, ngikhulekela kukhululeka kwetidalwa taNkulunkulu letiphila emhlabeni, labo labangakamemukeli Jesu, ukuthi bavuleke emehlo, ukuthi bamesabe uNkulunkulu, bathi kokuthi abakafanelanga kokuthi bathithembe bona, kodwa bafanele ukuthi babeke ithemba labo kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu lakabadi kahle. Lalela mlaleli, uNkulunkulu lokwati kahle, uNkulunkulu lowathi kokuthi ukudaleleni ukuthi ube la emhlabeni, uNkulunkulu lowathi kokuthi ukulethele ukuthi utowendani la emhlabeni. Wena ngeke uthi discover, ngoba udzinga kuya kulolo kudalile bese soyatithola ukuthi wena utele kutowendani lapha emhlabeni. uNkulunkulu akakubusise mlaleli, ungavumi kuvinjwa etinkakeko talomhlaba, ugcine ungabi ngilophumelelako lapha emhlabeni. uNkulunkulu akuphakamise, uNkulunkulu akuphe amandla ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga babe, amen.